Selamat pagi Bu, saya Ibtun Akbarani dari Akbar Insan Husada. Ini saya berjumpa mulai pukul 7 sampai 2 siang nanti ya. Ini dengan Ibu siapa? Sandra. Alamatnya di mana ya Bu ya? Tanggal lahirnya? 20 ya. Jadi benar ya Bu ya. Di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif dengan tujuan untuk mengeluarkan dahak dan memperlancar pernafasan. Nanti langkah-langkahnya nanti Ibu bisa duduk agak serem ya, dan nanti ikuti aba-aba saya. Apakah Ibu sudah bersedia dan sudah siap? Saya izin untuk tutup pintu dan cuci tangan ya Bu ya. Ibu boleh duduk, nanti ya. Saya nggak sini. Saya akan memasang ya. Sebelum melakukan tindakan, Ibu bisa minum air hangat dulu ya, biar memperlancar. Tangannya ya Bu. Ya. Ini saya akan melakukan penumpukan pada dada Ibu. Mulai ya Bu ya. Kemudian langkah berikutnya nanti Ibu bisa tarik nafas, tahan, hembuskan. Yang terakhir baru batukan ya Bu ya. Itu ya. Tarik nafas, tahan, hembuskan, tarik nafas, tahan, hembuskan, tarik nafas, tahan, batukan ya Bu. Ini tempat untuk menampung dahaknya ya. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Ibu, saya izin untuk merapikan alatnya dulu. Gimana Bu?